Adap keme kardom kado kawe laso YouTube channel long kilang ara doana fans ta hila pin pini nali tum fan nang ke wan pi made nang than ponji labang ke Karbi Anglong autonomous council in pin kapik lang pon Voreng Avarsai production nang than pachini ponik po jong sinali tum laso Voreng Avarsai jog don exit pin te klar dagalam nali tum video long se tek pon long ek po nali tum laso YouTube channel long nang kamre milang bule chingon to subscribe ikon lapen videos ta mel liking si pikon tang de non pathek pen Karbi Anglong Voreng Avarsai pathak lang pon nang lapen chithan pon nang Tangdenon chithan polarang Karbi Anglong autonomous council mate art lapen culture department pen kapik lang pon Voreng Avarsai aputhagle nalitum jongsila so Voreng Avarsai jogdun exi pulo tangte salary ku an sikinang mal kosong sika apply nangji ko PPR documents sikinangji kon ana post vacancy sikido lahai details labang kenalitum kachini nangji kenang exadla laban so Voreng Avarsai kapik lang pon date labang ke 31st July 2026 arnisi paklang poniklo lapen nanitum laso Voreng Avarsai fan jogdun igwekji pulotangte nanitum ki jogdun je fan application of form labang ke donengji application of form pudamlo te nanitum la standard form lapen Assam Geze part 9 laso form donangpo lapen laso application of form along kenang so sada details litum ang ton pen tog donangpo lapen fill up donangpo lapen copy apus along sili tum ki jog dun jima so apus amens tami mention nang po lapen apus labang ke head teachers lapen instructor lapen computer operator lapen grade 4 pion together mali lahai apus vacancies si kapik lang pon lo lapen salary labang ke fix pay si pipon po mate non kapang dakpon ko an mala so ting si salary labang ke pipon ikpo lapen laso Voreng Avarsai labang ke contractual Voreng Avarsai lo lapen ningkan hini aparman lo ningkan hini aparman pancho jong sinali tum claim tulang kolte puthot rinu nengji labangki kenang iksodo lapen kopia department ma pulo tangte labangki nili amota pulo art lapen culture department hin pensi paklang poniglo lapen la so Voreng Avarsai laki West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong atum sitami jogdun iklong lo lapen non details of post apu thagle lang polo nang kicheng si laki nali tum the screen along thek polong ji number 1 along laki head teacher post lo head teacher post dak hini an kipi pondo mate bahini aparmando lapen posting ji labang ki nali tumjong si claim lo pulo tangte long dun pulo tangte ko kunana se posting ji ma pulote Karbi traditional music school dongka muka malong tang ikpo lapen kali pulo tangte Karbi traditional music school Okereng lahini along si tangik po athema bahini aparmando lasi ino dafan bangke Karbi traditional music school dongka mukam kalipulot lapen hola ino bangke Karbi traditional music school Okereng along si tangik po lapen salary la bangke fix pay lo ladak pang dak ponating si long pon chot po lapen akijum akiong stami long pon pelo 14,000 per month along chiklo ejon along 14,000 an alang leitum long ponik po lapen number 2 along lang damlo pulte dak instructor aparman dak kadu kawe pen bang pri aparman kipi pondo mate kapik lang pondo lapen jongsi long dun pulo tangte lata dongka muka malong bahini tangik po lapen Karbi traditional music school Okereng arong along bahini aparman bahini tangik po jalalo mate claim nang pula hini school along si lapen lata fixed salary lo nalitum chiklo ejon along mate per month along 12,000 an nalitum long ikpo lapen number 3 along nalitum thek tu long ji number 3 long labang ke computer operator aparman lo apu samen labang ke kadu kabe pen ladak bang ke thom an aparman kapik lang pondo lapen labang ke thom aphan kitang ponji labang ke mate ke thak ponji lake Karbi traditional music school dongka mukam lapen Karbi traditional music school Okereng lapen Karbi traditional music school dogmoka long thom along si alang litumhan thak ponik po lapen parman labang ke computer operator atum kilongji lake 11,500 ansi alang litum long pon ikpo lapen number 4 long labang ke grade 4 lo mate grade 4 post po office tami pion post lo kadu kawe pen bahini aparman ladak kipi pondo lapen
alang litum ki claim nang jila bahini ki claim nang jila bangki inat ki dongka mukam lo lapen inada bangki okereng along lo per month salary 8,700 alang litum long ponik po lapen la so salary la bangki fix pay lo pajum ta pajum jelo mate pabat belo ladak ki pipon ateng mate kita opon ateng si alang litum stami long ponik po lapen number 5 long la bangki grade 4 lata grade 4 po ifis tami laki chukidara post lo kadu kawe pen la grade chukidara farmas tami bahini farman dak kapiklang pon mate ki pipon do lapen kiklaim nang jila ki dongkam mukam lapen okereng long lo lapen per month salary ki long pon jelang litum stami 8,700 an long pon ikpo lapen la so salary lapang ki fix pay lo chiklo izona long anang litum la ansi long pon ikpo lapen number 6 along grade director alalo number 6 along grade 4 lo lapen grade labang ki lapen apus labang ki mali apus lo kadu kawe penda inuda farmando alang kiklaim nang jila bangki Karbi Traditional Music Culture Research Institute Diphu along si alang li bangki claim nang po long po ifis tame madule long stame lapen salary la bangki isiwelo la grade 4 an bangki 8,700 an si long ponik po lapen puthot do tulang number 7 along grade 4 mali lo lata lapen ladak stame hini an apus do lapen kiklaim nang jila bangki Karbi people hall tara langso Diphu along lo lapen salary la bangki 8,700 ansi alang litum long pon ikpo kadu ka pendak 16 na post vacancies to la sining hang atom bangki claim ji ning hang polotangte jogdon tame lapen ki jognang ji a process la bangki nili amota pulo standard form do nang ji la so form along ilitum kinang so sora details fill up do nang po mate tok do nang po kinang so documents pabo nang po lapen kuna sigi jogdam nang ji mala so puthak stame nili nali tamapan nang than pachini ponik po lapen syllabus for written test lapen dak practical viva woki lai details dak ki pondo syllabus ki piponji la bangke da anthropology story cultures studies lapen english Karbi story lapen Karbi culture lapen Karbi grammar general knowledge lahai hen si syllabus bangke pipon ikpo lapen head teacher upon la bangke candidate must be attend board written examination full marks 100 pass mark 40 and practical examination viva full marks 50 pass mark 20 head teacher atumbang ke kadu kawe pen lada 100 marks an pipon ikpo la pen 100 ang bong pen ilitum la 40 le longan ta head teacher farman bang ke ilitum claim dun long po la pen practical examination mate viva anastami kadu kawe pen da 50 an marks pipon po la pen 50 pen 20 le long anta elitum head teacher post farman labang ki claim long po lapen instructor labang tala sonro written examination lahai stami attend dun thainang po lapen kaduka event full marks 50 lo pass mark 20 lapen practical examination labang ki chengpi lapen prok song lahai theknang ji lapen lahai hin stami 50 marks piponik po lapen pass mark 20 lo kaduka wepen la instructor apo safan mangke dak 100 an marks pipon po la 100 ang bong pen 40 le longan sitami elitum la instructor apo safarman mangke jogdon long ikpo mate claim dun long ikpo lapen computer operator teleson lo hala ki jogdon tum an stami written examination lahai stami tokdon thainang po lapen ki full marks last time written examination alam 50 pipon ikpo lapen pass mark lake 20 lo lapen computer test mate viva anastami 50 marks an alang litum pipon ikpo lapen 50 ang bong pen ilitum 20 an longan ta chok 100 pen kadu kawe pen 100 marks an do ikpo la 100 marks pen ilitum 40 le longan stami ilitum computer operator of harman bangke claim long po lapen grade 4 labang ke lason lo pion chukidar lapen mali labang ke alang litum phan bang ke written examination laki padok poni kelo stami alang litum viva lapen oral examination labang ke pipon ikpo kadu kawe pen ladak 50 marks an si end pon exi 50 marks ang buang pen ilitum 20 le long stami grade 4 Voreng Avarsai labang ke claim long ikpo lapen kacharli ang deng kon an sikinangji pulotangte head teacher labang ki graduation unangji mate B8 mate M8 stame ki untang nangji lapen instructor apus tata elitum graduate labang ke pass nangji lapen traditional music lahai experience tu nangji teaching lapen performance lahai stame
donang po lapen computer operators tami graduate unengzi lapen diplomas donang po mate computer anat diploma donang po lapen certificates tami donengzi lapen typing speed lata alang litum lang ponik po lapen grade 4 mate pion chukidar lapen malia po sophan bangke ilitum class 8 pass nangji lapen physically fit nangji physically fit polata ogafran mix nangji jolala lapen age limit labang kela sonlo head teacher lapen instructor computer operator tumbangke 18 ben 38 years angbong nangji lapen grade 4 pion chugidar mali tumangke arta lake 18 to 40 years an labangke jogdon long ekpo lapen age relation dola age relation labangke Karbi Anglong autonomous council arula tingbe sidam ekpo ka anma ki pipon la so tenglo lapen documents copy biason sikinang zima pulo tangte elito malong ke chengsi standard form donangzi lapen la so standard form elito fill up nangpo fill up type na fi da photo pabon donangzi lapen SSLC admit card pen chinglok certificate nang po lapen number 3 all educational certificate nang typo include la mark sheet anta nang ikpo pido nang po ka certificate Karbi Anglong autonomous council pen kipi pon aka certificate nang ji lapen number 5 along PRC stami nang ji mate permanent residence certificate lapen jong se experience certificate do pultang te elitum experience certificate do nang ji lapen computer operator afan elitum la computer certificate kipi do nang ji kenang eksa lapen photos tame pido nang ji lapen valid mobile number mate active mobile number elitum pido nang po koson si ka apply nang ji pulotang te mate ki jognam nang ji adim konarlo pulotang te application must be submitted in standard form Assam Gazette Part 9 duly filled application will along with attested documents should be submitted to the office of the secretary art and culture Karbi Anglong autonomous council la Diphu along si dam nang po address labang kelason lo art labang culture department long dam nang po Diphu along adag dam pensi ilitum jogdon iknang po lapen important adet labang kelason lo kapik lang pon laki 31st July ki dam tanga chiklo si paklang poniglo lapen last date labang ki laso chiklo mate 22 August 2026 earning sum for 5 PM for ansi last date la lapen written examination test kapado ponji labang ki mo official notification alang litum paklang ponik po lapen alitum chonghong ikshen nang po lapen putho dak kitok pondo thulang candidate mate ki jogdon ji atum lake Karbi Anglong autonomous council areas nang po lapen Karbi Anglong west Karbi Anglong source tami jogdon long exi lapen dothulang incomplete application or application without necessary document will be rejected lapen ilitum jong si apply don pulotang te application kinang sa demands tami togdon nang po lapen documents ki hangateng ilitum pidon nang po jong si ki hangateng pa application long kinang sa details ilitum fill up don de togdon de pulotang te ilitum la ki jogdon tami jogdon iknak po mate alang leitum reject pon ikpo puta lada ki tokpen than pachini pon iklo asining ki hangatum jogdon igon claim don igon long le bangki afialam lo stame try don sikime lapen videos tame nanitum share pon igon Karbi Anglong aras tame panaik nang lapen pachini nang nasipini video long mangkala aneng ton pon iknang dome thakme kadukawe Karbi 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fans tame nilhen pen kardom